Satis bene habeo? Quid de te? Ecco qua quel Quale? Tatis bene, Ita, Valeo, eri in breve iter fechi, e tutti i modo di kebab post quinque di essere di buon Italia, mubi nives sunt, ut videtur, potasse, vi dissi quas dam in magine, sedes magna nivium copia, ubi ego vivo, ergo... Ne che seri da a su escare. Ita et non ita gaudi, des quia hic aeres tepidus, ibi vero est iems, ergo, non maxime gaudio, quod redivo tempore iemali domum, sed, bene, qui facciamus. Accur. E qui sunt frigora, mi non multum placent frigora. Ah, incategorico. Ergo, qui dicam, no, apud te non sunt tali a frigora, ac de causa gaudes, potesse. Non sunt a magna. Eita, schio. In Georgia non solent esse e I a placent frigora et quelli. colores et frigora. Mi placet frigora moderata, modesta, aut magna, et calores, come dicam, aut umidi, non umidi. Quia cum est calor umidus, come dicam, difficilius mi est mentem intender in libros, in studia, ergo. Sed, bene, ubi nunc sum neque calore sunt neque frigora magna, ergo possum somnia satis bene agere e presertim nostrum Vergilium nostrum, legere. Quid novi? Omnia bene siabe inter locor de rebus quasiam legimus, io sia. Omnia bene se abent. Iam Non sum pervenimus dubia? adversum. Non sunt. Optime, gaudio, Iam pervenimus gaudio. adversum quadringentesimum decimum Ita. tertium, non è? Ita est. Et bene, hoc perficiemus unque librum etiam quia nisi fallor poterimus quosdam versus quosiam pridem legibus pretermittere. Ergo, sed bene, praetera septimana abuimus difficultates cum legeremus Se non, tempi. spero ne Ita. talia difficultates oriantur Ita, es spero ne oriantur, Ita. Spero oriantur fore ut ne oriantur. Sic melius dictor. ore Spero ut fore ut, ne Ita. Come dicimus, spero fore ut veniat, quia spero cum futuro. Ergo fore est futurum. Spero fore ut te videam, spero fore ne. Spero fore ne Ita. ne, Quod Ita, ne, ut Ita. ne est mihi Ita, spiro? et dixiut ne, Ita, non anima advert, Ita. Ita, spero fore ne, Ita, recte dicisi, no, ut ne est mentum, perperam dixi. Sed bene, ergo pergamus, io sia, nisi sunt interrogata, et plura odie legamus, quae ut credo tibi placebum, quamquam resus tristes. Quid ergo putas me hoc res tristes mi Na, triste. na, placebunt versus, non, ed est, Ah, bene. sepe, non sepe, aut raro, iam legimus una versus tristes, tamen Bene, placuero, sed ergo, fabula de pyramoetisme mi exempli placuit gratias, tristissima, ita. ergo pulchritudo non est in gaudio aut in tristitia, et talia res, non, eh? Ergo... Sed Pugnus centaurorum, inter centaurus Sinus, non adeo. etiam quia fuit longissima, non è? Illa pars Ita. apud Et video. nunquam perfecimus. Nunquam, sed Fere est perfecimus. index, fere, ed ecte mones, pretermissimus quedam, nisi fallor. Sed bene, vediamo secundum librum, cuius vix partem quemquam nunc pretermittemus. Ergo, legas, io sia, ed inde, dicas. Non memini qui sit erux. Aspetta, perché qui devo aspettare il libro, ergo, in computer, perché il libro non apro, ergo, aspettavam te. In quo verso è, aspetta. Sed video nomen eius saepe apparere in his centum versibus, neque... Ubi est, io sia, de quo verso loqueris, Ah, ut intellegaitis. es liber quintus. Liber quintus?
Non spicevam librum quintum, neque Dai, secundum. non li ne confundere io sia, che è difficile leggere in computatro interdum, e in Ah. nobelu librio abes, ah, bene. Non te ludibrio habebam, sed Tantum. solicitabar qui et non omnino non memini quis esset eruxio. Nunca mi avvertisti te alium librum evolvere? Sumus legimus librum secundum et deve essere plus minus quadringentesimum sexagesimum pervenimus narrabatur excidium ut patet urbistroie quod narrator fere in toto libro, in cuncto libro sed de quadam turri si fallo verba fiebat Ah, bene. videsne? Est Ah, ergo incipiendum est a versu. Legimus usquad quadringentesimum duo de septuagesimus, neque tamen ultimos illos decem versus legimus, explanatibus, propter difficultates neministine, quas abuimus, ergo, iterum vidiamus illos decem versus octo decem, quos non accurate explicuimus. Ergo. Ergo, legamus ut eodicam evado, ad summi fastidi est, versus quadringentesimus duodecsexagesimus. Videsne? Ah, ergo iam haec omnia legimus. Ah, evadu ad summi fastigia. Dubitasne? Dubito ita. Tibi dicam, erat de... Vediamus. Se ides non memini quo non dum explanabisti. Sed miror nos legisseat. Sed Come dico? explanabimus usque ad Quadringentesimum sexagesimum et primum ed est inversibus qui precedunt agitur de mano militum quem quos Aeneas ducit et primum supran Graecus de inde superantur etiam abipsis Troianis qui eos non agnoverunt quoniam quod gererent vel quod gerebant Graecorum arma. Ergo de legimus astres. Bene. Ergo. Evadu ad summi fastigia culminis, unde te la manu miseri iactabant in dritta teucri. Turin praecipi distantem, summisque subastra, eductam tectis, undi omnis Troia videri, et Danaum solitae naves et Achaica castra. Adgressi ferro circum, qua summa labantis, juncturas tabulata dabant. Convellimus altis, sedibus impulimusque. Ea lapsa repente ruinam, cum sonitu traetet Danaum superalmina late, incidit. Ast alii subeunt, nec Saxa nec Hullum, te lor interea cessat genus. Neque versus perfectus. Possumus ir consiste, primum vidiamus os versus de inde pergemus, ossia quoniam agitur de Pirro, de etiam de morte primum fili, priami de inde ipsius priami. Quam rendiam legimus sirum aeterna, sed vix ipsos Vergili versus legimus. Ergo, ut diximus Aeneas in regiam intravit, nonne usus est, come dicam, ia quadam arcana, qua uti solebat exempli gatti Andromache, ut ferret nepotem ad Priamo, venistine, e fuerunt ultimi versus quos legimus. Bene, quid nunc agit Aeneas? Evado ad summi fastigia culminis, id est coita. Respecta. Ergo iam explanabimus usque ad hunquersum. Ah, bene, qui Dubitat, omnia dubisse. pra... Non te dubitos, sed tantum omnia prave scripsi. Scripseram. Ego habeo signum colore facto factum et nos pervenimus sunque usque ad unc versum et in illis qui precedunt in ultimis quos legimus agebatur de via quadam arcana quae
ut ebatur cum advocatur Androma, che ita recte dixi, ut ferret ut portaret astianacta filium, filium sum, astianacta filium Hectoris et Andromaches, ad avum, ad priam, ut eum videret, ergo illic, vel, illac Andromache incomitata, ut dicit ipse, ipse Vergilius solebat ventitare, solebat ire, ambulare. Hm? Bene, bene, haec memini. Eta. Ergo, Aeneas loquitur semper. Evadu ad semper, ita in hoc libro. Evadu ad summi fastigia culminis, unde tela manum miseri iactabant indrita teucri. Indrita. Primum aspecta, evado, id est ascendit, quo ascendit? Quid est fastigium? Fastigium est summa, summa pars adificis, rectissime, rectissime. Ad cuius rei. Eita, optime, optime. Vertex, culmen, fastigium, ad fastigium, summi culminis ergo, ad fastigium tecti, ad summum tectum, ascendit, Aeneas. Unde teucri, qui sunt teucri? Sunt? Troiani. Eita, quid agebant Troiani? Proigiebant come diciam pila eta tela pila patetiam sagittas iacula rectissime miseri troiani iactabant mittebant manus cilicet sed tela irrita tibi dixili si fallo patetita settimana sunt tela frustra missa in ania. Me audis, io sia? Dita, te audio. Ah, via Paolo mi mago post. ergo, te la frustra missa, qui iam superando. Bene. Bene abet, ergo te la irrita, troiani mittunt, comodo mittunt, mano. Intendeco. Bene. Nunc. Currim in praecipitis tantem sumisque subastra eductam tectis. Unde omnis Troia videri, ed anam solite naves, et Acaia castra, aggressi ferro circum. Nece est usque dilam partem saltem legere quo ut intellegamus, vel, quo melius intellegamus etiam versum qui sequitur legere debemus. Qua summa labantes, iuncturas tabulata dabant, convellimus altis sedibus et impulimus nos troiani. Nos troiani, ecco, Aeneas, soci eius, quid agunt, convellimus et impulimus ex altis sedibus quid turrim. Turrim, est accusativus, non è? Ita. Turrim in precipitis tantem, id est? Ergo, come dicam, casurus? Ida, non, ida, non erat casura qui a stabat, sed in precipitis stabat, ergo in loco, in declivo, in clivo, non ne? In, in, come dicam? Ah, ergo, hoc significat in precipiti? Ita, ita. Ah, bene. Sita in loco edito? Et precipiti in clivo, in declivo, ergo in loco inclinato. Bene. Sita. Ergo turris quae stabat in precipiti ut diximus, et qualis erat turris? Erat ne humilis? Minime. Minime, vide. Estantem summis subastra eductam textis. Vide, a summis tectis eductam, educebatur turris, a summis tectis usque ad astra, subastra. Ergo erat altissima turris. Edita, a summis tectis, subauditur, ad astra, subastra, id est feret angebat astra. Sane metaforiche, non est turris babelica, sed est turris satis alta. Ideadem reco, gitasti, non è? Ita. Eita, ego quoque via in ego quoque quidavi et tetiam in mente venit imago qua molim puer vidi in libri sacris costunque legebam imaginibus illustratos
e te stimago turris que corruit, et bene, in mente venit, qui a ic ah, in... agitor. Est in illo libro. Eita, erat libri sacri, Biblia, ad pueros, ergo erat cum imaginibus, erat liberi imaginibus ornatus, et in mente venit. Ac de causa dixi. Qui a ecco che tur de turri que corruit sed alia de causa ut debis. Sed tam alterat iosia illa turris ut quid omnis troia et solte naves ante che nostra videri possint. Videri possint. Ergo tam alterat ut qui ascendisset illam turrim quid inde videre potrat iosia conspicere potrat inde quid omnis Troia et id omnem Troiam accusativus potrat videre dixi. Ah, credevo in te dixi se podrat videri. Eja, vel podrat videri bene, omnis Troia nominativus ergo. Ita podrat videre omnem Troiam danum solitas naves. Mm-hmm. Ides naves Graecorum. Ita, quia naveibus vecti petiveram Troiam ergo. Ita etiam castra Graecorum. Graecorum, ita. Sì, ergo prospectus patebat ex summa parte vel summa turri ex culmine turri. Sed quid ergo aggressi circum ferro qua summa tabulata damant iuctura slabantes convellimus. Ergo aggrediuntur ut dicit hic turrim ferro et circum eam. Kingunt turri, ma quasi aggrediuntur, quadam cum viac de caso, dicit aggrediuntur aggressi, eam partem aggrediuntur qua, summa tabulata, iosia, ergo tabulata, scimus quid sit, nonne? Primum tabulatum, secundum. Ah! Primum tabulatum, secundum tabulatum, septimum tabulatum, eita, recte, eita. Scis, quia sepe audi visti, et nos quoque usi summus in tertum vocabulo, nopentes. Ah, fortasse tu de structura edifici cum etiam loco nisi fallo roli mi aliquid exissi de academia et est pede plana de inde in primo tabulato edificio. Ah, ita, iam oblivis cordi in combatino. Sed hoc est tabulato, tu intelle chi sita, etiam in tibet cum italicum recte dixisti. Ergo, ut patet quoniam turris est alta, abet plura tabulata. Nonne? Bene. Occupatet. Ergo, ibi ubi summa tabulata, ebbe quessunt in summa parte, dabant labantes juncturas, ergo ubi parietes minus firmi erant, ergo labantes juncturae, sunt juncturae quae ficiunt ut parietes, nonne? Si est edificium el domum, domus dicimus parietes, ergo parietes non erant ita firmi, non erant ita stabiles, sed minus firmi erant. Ergo convellimus et impulimus, ergo Troiani efficiunt ut par summe lius turris corruat in Graecos, qui infra sunt. Et ac de causa dicit, iosia, in versibus qui sequuntur, ea lapsa, repente ruinam cum sonitu trait, et danaum super agmina late incidit. Quid accidit, iosia? Bene, ergo turris cecidit, sed venim legere versus... ergo ea lapsa, ides ea tabulata. Vel turris, femini generis, quia vide dicit trait. Ergo tabulates pluralis numerus, ergo traut, sed turris lapsa trait. Ah, bene. Ea lapsa repente ruinam consum sonitu trait. Ah, ergo, id efficit magnum strepitum facit, etiam magnam ruinam. Ita, vel ruet strepitum facit, nonne? Recte. Et danum super agmina late incidit. Ergo late incidit super agmina da. Ah, Graecorum, ergo non est tam malares si favus Troianis. Recte. Bene habet. Sed num Graeci superantur ac strage?
Num graeci superantur minime, Patruina, non minime. superantur. Nam. Nam ali sub ast ali subeunt. Nec saxa nec ullum telorum. Expecta quaeso, nec esse si colloqui cum sororibus, quies magnus trepidum faciunt. Bene, Abed, saluta Neque. eas. Facias, facias. Aspecta, iam pater audio eum colloqui cum. Audio eum colloquentem, melius. Colloquentem. Quia dum loquitur eum audis, non ergo colloquentem. Audisne eam plurantem. Audivi, quis est Phoebe? Ita. Quest, sì. Audivi ita gemitum quendam. Credeva messe Troianos, el Troiana, se deceptus sub, est fivi. Ita, fortasse pote, est nomen codivere nipotest inter Troianas, non è? Quindi. Ita fortasse. Sediam legimus de atris feminis Ita, ulu ululanti deululato, ita, de rectissime. ululantibus Ita. plenis ergo. Rectissime, rectissime. Bene, E bene, ergo Abed. ast adi subeunt, nec saxa nec ullum telorum interea cessat genus. Ali subeunt et est adveniunt, accedunt. Ah, bene, adveniunt ad auxilium ferendum. Ali Greci, ita subeunt, ergo quamquam non nulli negati sunt, ali iam adveniunt, accedunt, succedunt, ita non solum ad auxilium ferendum, sed etiam ad auxilium ferendum illis qui ruinam passi sunt, sed etiam ad oppugnandos, non ne ad oppugnandam Troiam, ad oppugnandum locum. Ide subire significat Subire, ergo quasi a scendere, hic possumus dicere advenire, accedere, a propinquant. Ah, bene. Esse cur credebam significare etiam ad auxilium ferendum sive. Bene, ergo Fidiamo, ali fortasse non est tamam nares. pote significa est meminisse, non è cummi subit, qui dicit Ovidius, cummi subit illius tristissime noctis Noctis ago, imago, su, ita. es hoc verbum, non è? E sub ire, fortasse quia cogitasti de Delpino, qui subit Ah. a Rio, in fabula, non in famiglia romana, es Delpinus Ida. qui serve, et auxilium fertil, ergo, fortasse. Ah, acti causa fortasse. Ida. Sed quidagunt Troiani, nec saxa, nec cullum telorum interea cessat genus. Troiani defendunt locum oppugnatum, quomodo. Mittunt tela, mittunt saxa, in grecos oppugnantes, sed non cessatur a Ah, ne. munitionibus, a poveribus. Intelligo, nec ullum genus tellorum Ita. interea cessat, ergo omnia genera tellorum proigiuntur, etiam saxa. Ita. Ut interdum videmus, non è? Non solum in pelliculi, sed etiam apud antiquo scriptores, cum narrant Obsidione, maliquius urbis videmus sepe cives ad desperatione adductos saxa etiam mittere in hostes. Veni Ergo. maliquid in specere, quia nescio consistendum est apud diam quingentesimam, non è? Volevi dire. Ita, ad ego vidi hoc inspexi, Ah, gratias. tibi Ah, dicam ita quia est qui, non est, iam non, hodie non videbimus, est linea quindi quingentesima, undecesagesima. ita inspexi hoc quia ego come abeo indice millorum versum quos legimus ergo ita curabo ut pretermittamus illam partem iam Ita lectam nescevam num esset linea ah. quingentesima, sì. Ancora tringentesimo, Bene. no. Bene, No, Abed. no. Ergo, Bene, io sia. Pergamus? Eita, Pergamus. dobbiamo leggere nunc, qui non dum legibus. A fortasse hiver suserunt Paulo faciliores, quodiam memini rem, memini Eita, me nostrem. sententia, me sententia sudetiam faciliores per sé, skeptis fortasse qui busdam. Sed vediamus. Vestibulum. Vestibulant ipsum primo quid limine pyrrhus exultat telis et luce coruscus aena quali sub in lucem coluber
Lucem coluber mala coluber Coluber ita. ita. Quali sub in lucem coluber malagramina pastus, frigida sub terra tumidum quem bruma tegebat. Nunc possidis nois ex suis, nitidusque Avete juvent. novis? Novus. Bene, è proprio novus, io super, bene. Nunc possidis novus ex suis, nitidusque juventa, lubrica con voluit sub lato pectore terga, ardus ad solem, et linguis micatore trisulcis. Est comparatio parolum difficili, sed Intelligo bene. est... Eita, scio te intellegre, sed posse videbimus singula. Sed Legamus. trisulcis, ergo non est ut serpens, est ut... Cioè, trisulcus, qui, ita, fortasse, comodabit, linguam, e videbimus, Quod ita, lingua biforca est ita, serpens. plerunque, ita, bifida, quid, non bifida, come vuoi dire? Biforca. Ita, è lingua italica, sed in lingua latina, Ah. ne scrivo trumdicato latine, hoc, modo. Acrebam tici nescio. Non crei nome mi disse illud vocabulum italicum, che Italia non Lingua utorin. biforcuta, fortasse, vedisti? Biforcuta. Ah, ita, vidi, cogita de loquebamur de vis, ergo strada biforcata, nescio. Biforcata, ita. Persecuti psilon, quasi. Bene, Ita. ergo. Ma nunc videbimus. Perga duc legere verso, sì o sì. Uningens peripas et aquora agitatur Achillis, armiger automedon, un omnis scuria pubes, succedunt tectu et flammas ad culmina iactant. Ipsi enter primos correpta dura bipenni, limina perrumpit, postisqua cardine vellit aeratos, iamque scissa trabe firma cavavit. Roboret ingentem lato d'editore fenestram. Apparet domus intus et atria longa patescunt. Apparent Priami et veterum penetralia regum. Armatosque videns dantis in limine primo. Ad domus interior gemitu miseroque tumultum miscetur. Quam iam audivimus. Penitusque cavae plangoribus aedes femineis ululant. Ferit aurea sidera clamor. Tum pavidae tectis matres ingentibus errant, amplexaeque tenent postis, ad quiescula figunt. Instat vi patria Pyrrhus, nec claustra, nec ipsi custode sufferre valent. Labatariete Crebro, Janua. Janua et emoti procumbunt cardine postes. Fit via vi, rumpunt aditus, primosque trucidant in missi Danai, et late loca milite complent. Non sic algeribus ruptis cum spumeus amnis, exit oppositasque vicit gurgite moles. Fertur in arua furens cumulo camposque per omnis, cum stabulis armenta trahit, vid ipse furentem. Caede Neoptolemum geminosque in limina tridas. Bene, ibi Ah, consistio, sì. bene. Possiamo sposta Difficile, perché. adiquantum difficile est legere quod audio vocem meam? Tum, Dum legis. Ita, se non est, sed quasi Est reditus, susurrit, imago voci. reddit susurrens. Intellego. Ego nunc audes Paulum meam. Ergo, ita est res nobis iam satis nota de Pirro, non è? Quis est Pirrus? Est Graecus, juvenis Graecus quidam Ita, miles. erecte mones, nisi fallos est filius etiam Achillis, qui vadis nominibus etiam Aita. vocatur, ut nisi fallo in ultimo verso, come legisti, sed posse preveniamo salita spesso. Nunc vidiamus. Est nostra Enea si regia. Posturrim lapsam ec fiunt. Ubi sumus, vide, vestibulum ante ipsum primoque limine Pyrrhus exultat. Quid videt Aeneas? Vel, quem videt?
Plurum, ergo, exfecto. Ergo, aene, ante ipsum vestibulum, Ottimo, qui des vestibulum. vestibulum est pars rotunda edifici. Eita, nescitum semper sit rotunda, sed est aditus, Ah. non? Est quod precedita atrium, est aditus, sic poteste dici. Nescitum semper fuerit rotunda, sed eita, interdum erat, sine dubio. Nescitum semper, sed qui a memoria mea est debilis. Sed ante ipsum vestibulum, no, serio dico, ante ipsum vestibulum, ubi erat Pyrrhus, primo in limine. Ita, primo in limine, ergo quasi intrabat. Ita, Dianuam erat, non? Et exultat, vide, telis et luce coruscus aenea. Qualis est Pyrrhus? Ergo es quasi Non est tristis, exultat, videtur gaudere, non? E victoria, sanguine, armis quibus splendet, non? E coruscus. E splendens, lucens, fulgens, telis, armis, et luce aerea, id est, luce metalli, ex quo arma et lorica, confecta est, arma confecta sunt, non? Ah, ergo Metallum. exultat gerens sive Exultat est armatus. quasi gaudet, ita, Armatus letus iste. ferusque procedit, armatus, idet splendens suis armis. Hoc Ae dico, dica tu. aenus est Adictium, scusa. di bronzo. Esatto, ita. Ita, recte, et sepe non ne arma, erat ex hoc metallum. Arma, lorica, quoque. Ergo, hoc dixit est, quanto sum accurate id explanare non ne etiam de armis quasi splendentibus quia nunc servitur comparatio cum serpente etiam cum pelle vel cute serpentis et ergo debemus omnia satis bene intellegere quo possimus etiam frui hac comparatione qualis ergo comparator Pyrrhus cum serpente non ne bel serpenti qualis coluber est serpens anguis. Quid ergo, dicitur, vidiamus, conemmur una explanare, vos vestis, Iosia. Ergo Pyrrhus est qualis. talis, qualis coluber, et nunc tu perge. Ah, ergo. Ah. Iam ne legius. No. Qualis Legimus, colube. nescutrum explanaverimus. Ah, ergo Pyrrhus es qualis coluber pastus. Ita? Ergo iam cibo plenus con. Eita, si visse, vita. Pa Vita. come mala gramina in mal Vita. Ita, gramina e gramen est erba. Ergo ita passus gramina mala fortasse dicuntur quia serpens abet venenum, non? Coluber anguis abet venenum, ergo fortasse si quid exil. gramina Neutri generis, accusativus est pluralis, casus. accusativus pluralis. E vocabulum est gramen graminis. Ah. Neutri generis, est serba. Ergo pastus recte dixisti, mala gramina. Ah, ergo pastus significat Pasce, co postquam edit. edit, ita. Ah, credevam pastus significare plenus cibos. Sed bene, qui est pastus, abet ventrem plenum, non est mendum, quia edit. Ergo consequentia, uius rei, est abere ventrem plenum, ergo quodamodo recte dixisti. Ergo, edit mala gramina. Postquam, non è tu quid abi? Ego abeo ubi in lucem coluber. Ah, ita. Ergo, postquam. Ergo ubi pastus, ergo postquam pastus est erbam. Venenata, si vis. Frigida sub terra, tumidumquem bruma tegebat.
quem serpentem quem anguem Bruma te is geba. hiems, non? Recte. Ah. Sicum muntellae. Nunc ergo est, ita. Bene. Ah, ergo quid agit, quid iems, ieme, serpente solent latere, nonne? Upi. Ita, se non video verbum, ubi est, aspetta. Tegebat, bruma tege, tegebat, operiebat, ergo se occultabat. Serpens redit in, in antrulum, con... No, se dire, iam est illic, ergo, idest, serpentes ieme dormiunt, sic dicam, propter frigora. Ergo, qualis est coluber postquam edit mala gramina, et tegitur ieme sub frigida terra, ergo, occultatur, celatur, sub frigida terra. Hm? Deinde quid facit, vere, mutata cute, exit. Unquam ne venisti cuti cutem serpenti, sille mutant pellem, cum mutant omnino cutem. Ergo, qualis est coluber, ubi, mala gramina pastus, bruma tegitur, sub frigida terra, vel bruma eum tumidum tegebat, sub frigida terra. Posse videbimus illucem, quia coniuntur cum malo verbo. Nunc quid agit, se anguis colver. Ah, ergo nunc nunc novus positis nunc novus et nitidus. Mm-hmm. Positis et nunc novus et nitidus iventa positis ex huibus ex huis vestibus. Eita, ed est pelle quia veste serpenti est serpenti ergo nunc est novus propter exuvia sub dixisti positas, id est propter pellem mutatam, et est nitidus, qui est quasi juvenis, non ne juventa, renascitur quod ammodo. Et quid agit il nitidus coluber? Lubrica convolvit sub lato pectore terga, ardus ad solem. Ergo, lubrica terga. Convolvit. Eta, sub lato pector, qui desta. Qui desta. Qui significa? Sub ferre. Tollere. Tollere è un modo ergo, ut. Eta non è un quam ne vedisti sunt etiam immagine serpente ita vidi vidi ita ergo sub lato pectore quid agit serpens sanguis nitidus et novus lubrica terga vel lubricum tergum si vis lubricum quia come dica lubricum si quid est lubricum facile labimur ergo est quasi non merit in mente un sinonimo sed dicitur lubricum tergum quia est come dicam non est asperum ita ergo ille sub lato pectore ut ego nunc facio convolvit lubrica terga e quia serpens potest hoc facere ego non possum sed ille potest et quid agit ille serpens ferus ardus ad solem in luce mutante avidimus ante nonne convolvit bene sub lato pectore convolvit lubrica terga in lucem ergo quasi se tollit nonne ad lucem convolvens volvens corpus suum lubricum tergum et ardus stat ad solem quia nunc non est iam non est iem est ver ergo ille escitatur renascitur et micat ore linguis trisulcis id est come dicam micat ore linguis trisulcis bene tu andad in telexisti de linguis trisulcis quia dixisti vocabulum italicum vidi latine dici posse nos
bifurcum, linguam sibis bifurcam, linguam ic tricuspidem, quamquam ut verum fate amur, abet ut ut existi, abet tantum duo sulcos ut sic dicam, non ne lingua. Ne fratas est serpens quidam qui? Dubito. Esque... Ne nescio cur, dicatur... Che etiam bisulcis convenit hic? Ita. Sed abet, ita, quia lingua est una de inde in extrema parte, non ne dividitur in duas partes. Fortas enumeratur etiam pars, come dicam, ubi incipit. Nescio cur... No, nescio cur dicatur... Trisulca, lingua trisulca. Sed bene, vibrat, non ne linguam tricuspidem, linguam trisulcam in ore. Bello, ore. Vibrat linguam. Bene, pluralis. Abesne et linguis micat. Ore. Ego abbiamo et linguis micat ore trisulcis. Ah, ergo serpens micat. Eita, se dic micare sicut agitare, vibrare, non ne? Quia movet linguam. In ore movet linguam trisulcam, hoc significat. Aida, micare multa stress implicare. Itam, etem splendere, lucere, itam, multa significat, ita. Quasi agitat, vibrat, et ita, a comparazione Vergilius vult significare pirrum fuisse, come dicam, ferum. Quasi feritatem et crudelitatem pirri. Ostendit. Serpens non est bestia tam grata. Ut credo ne Romanis quidem fuit gratissima. Sed, bene, non... Pirrus e fingitur tanquam draco, tanquam serpens, paratus ad impetum faciendum in victimas suas. Ut nunc videbibus. Bene abet, io sia, sunt difficultates? Est comparatio parlum difficilis propter vocabula, portasse. Ah. Sed, intellexisti? Omnia clara, omnia perspicua. Placetene? Ita placet. Placet. Poste iam scio te quesiturum de serpentibus de om lingua in rete portasse. Ah. Sed bene. Descio num sit. Nun coniam hoc dixisti portasse quae. Facias, facias. Bene. Quid porro, vidiamus, fortasse secuntur versus Paulo Faciliores. Bene. Et hiversus sunt faciliores lectu, quia non sunt fote editiones neque. Ita. Hic es edition. Un ingens. Una ingens peripas et aquorum agitatur Achillis. Armiger automedon una omnis scuria pubes succedunt tecto. Ah, succedunt tecto et flammas ad culmine actant. Bene. Ergo, peripas sunt ingens. Qui impetum faciunt in aulam regiam. Sunt milites graeci. Ita. Quidam. Et in is est Pyrrhus, est... Ingens peripas et Achillis, agitatur et forum. Non ipse Achilles, qui anisi fallo tunc mortus erat, sed quis est, vide? Est genetivus Achillis. Ergo... Ah. Ergo... Peripas. No, peripas non ne habes virgulam post peripas? Non habeo. Ah, ego habeo, bene. Un inges peripas ed einde agitator quorum Achillis automedon. Agitator est qui ducit. Ah, bene. Ergo, in subiectum est in versu quisequitur. Armiger automedon, qui fuit agitator quorum Achillis. Id est ductor rector et quorum Achillis. Ita. Ed einde, vidiamus, una omnis scidia... Ita, quid est significat hoc? Pubes scidia sunt juvenes ex scidia, soci grecorum, est insula nisi fallor. Ergo... sunt vari qui cum pirro impetum faciunt. Bene. Ergo, omnes succedunt tecto, et flammas ad culmina iactant. Ergo, iactant flammas, id est sagittas
Ardentes, ne schia. Vediamo, Sergo. Armiger, qui amici Lineam. Armiger, ah, est linea. Da vidi, interum inveni. Et omnes pubes, ergo juvenes, ex Scidia, ex insula, illa, Scido, ex Scido, fortasse sic vocatur insula, ubini si fallor Achilles, occultatus est, ne ad bellum Troianum proficiscerebit. Ergo omnes os homines succedunt tecto, dativus id est irrunt in aulam regiam, et iactant flammas ad culmina. Quid agunt? Iactant flammas ad culmina? Fortasse mittunt sagittas ardentes. Eita, ut est eita, ignes sagittas vesimiter, ergo ignem... Si falces, nes. Eita, ignem admovente, nonne? Edificio. Lecte. Ipse inter primos correpta dura bipenni limina perrumpit possesque cardine vellit aeratos ita possesse aeratos ianque excisa trape bene Pyrrhus inter primos quid agit ia Pyrrhus est ergo Pyrrhus inter primos oppugnatores perrumpit limina dura correpta bipenni. Bipenni est... Est securis, sed... securis... Ah, come dictur? Ex utroque latere... A che casa bipenni, bis? Sed come dictur lama? Non venit nunc in mentem vocab... Lama est lingua italica? Italica, ita. La lima, no? Lima... no, lama. Te dico, nunc in ispanica lingua italica, mi scusate, lama. Id est... aspetta. Ed est que potest secare, inchidere ex utraque parte. Ita, intellego quid sit. Tamnesque quod dicatur anglice, fortasse tamen fortasse duobus bene, ergo. Fortasse tantum blade, duob... ita, lama, ita, blade di quel. Ah, sì. Schiera, fortasse tantum dicitur two-sided axe. Anglicae. Fortasse, non ti dica. Ah, fortasse, ita, fortasse ita, lingua italica dipende, insomma. Altam similis, lingua italica, lingua italica. And for that, say etiam hoc mundi dicitur. Ita, heavy, two wings, two... Yeah. No, hoc non est. Ita, intellego quid sit. Gaudio quod intelligis. Volevo vedere... non est un vocabulum in lingua anglica, ho detto. An axe with two edges. Two edges. Non est unum vocabulum. Sed bene, two-sided axe. Ita, se tu est, non est unum, non è? Ita. Ita, de che sei descrivere, Rem? Yeah. Ok, latine est bipennis. Ergo quid agiti, ergo est arma es genus armorum satis grave, grave fondus quodam, et indicat, come dicam, militem fortem, strenum, validum, et ille bipenni limina perrumpit, non è corretta bipenni, dura limina, frangit, fringit, perfingit, perrumpit, et postes aeratos a cardine vendit, ergo destruit omnino Ianuam. Ah, bene, ergo postes aeratos. Postes, insomma, non è... Meministine, non è sunt i columnae ante Ianuam, si vede. Ed poste sunt... non sunt vere columnae, sed bene... Il significato Ianua. Ed sed poste se summa par sepe Ianua, non Ianua abet cardines, circum quos volvitur, ed è inde sunt postes, id est interpostes, utia dicam Ianua est. Ah. Ergo hic postes cardine vellit omnino ida Ianuam... destruit. Delet. Ergo,
jamque exquisa trabe firma cavavit, cavavit robora, et ingentem lato dedit ore fenestram. Ergo jamque exquisa trabe cavavit fima robora. Ita. Ergo ergo fecit excindit trabem, non se postem, et cavavit robora, ergo ligna valida, firma cavavit, perforavit, et dedit ingentem fenestram lato ore, magno spatio, ergo aperuit come dicam. Ah, ergo ita, fecit. Foramen magnum fecit, ita, per quod transire possent, greci. Ah. Ergo ingentem fenestra, foramen fecit, lato ore, ergo lato spatio, ut pream transiret, greci. Ah, bene. Ergo ille omnino januam, ita, quidicam, convellit, delet, destruit, quidicam. Bene. Apparet domus intus et atria longa patescunt. Apparent Priami et veterum penetralia regum, armatosque vident stantis in limine primo. Et domus bene, bene. Primo mocida. Janua convulsa, non nos quasi stammus sumus post pirum Iosia. Janua convulsa erepta direpta quid videmus. Primum. Ah, ergo, videmus interiorem, quali partem edifici? Ite, intus domus, et domus est genetivus. No, intus aparte domus, me sententi est nominativus. Ah, bene. Atre longa patescunt, nominativus. Ah, domus apparet, bene. Ita. Intus, id est ita ust, est intus, non solo un pars exterior, sed nunc vide etiam partem interiorem. A primum credebam intus significare interiorem partem. Est adverbium in lic, intus. Bene, et atria longa patescunt. Ergo patent atria longa. Magna, ita, est aula regia, ergo, magna ivi. Apparent Priami, et veterum penetralia regum. Quid sunt penetralia? Vocabulum. Sunt quae intus sunt. Eita, penetrare spars interior, ergo apparent penetralia veterum regum qui fuerunt ante Priamum et Priami qui nunc est rex ius ex Troia et vivit in hoc edificio, ergo penetralia sunt spars interior, sive aule regie, sive templi. Ita. Ergo, armatosque vident stantes in limine primo. Mm-hmm. Quid vidunt greci? Ergo, vidunt, vident, quid vidunt, vident Troianos armatos stantes in limine primo, ergo forda separatos ad pugnones. Eita, ad Eita. Defendendum, ad pugnam, ad defendendum regem et edificium, tuentum. At domus interior gemitu miseroque tumultum miscetur, venitusque cavae. Ah, ergo, se domus interior miscetur, gemitu et misero tumulto, ergo. Et penitusque cavae plangoribus aedes feminiis ululant. Ergo, cavae aedes optime penitus, italico qui sit est intus verbium, ita. Plangoribus femineis ululant. Ergo, eita. Feminae plorant et... Eita, quasi resonant, nonne? Eita, eita. Dectissime. Et ferit aurea sidra clamor. Ergo, clamor pervenitusque ad stellas. Dectissime. Ad...
Bene, tum pavidae tectis matres ingentibus errant, amplexaeque tenent postis, atque oscula figunt. Postes. Ergo, tum pavidae matres, timentes, nonne? Tectis ingentibus errant, ergo, errant, sub tectis ingentibus, in tectis ingentibus, id est in edificio. Ah, bene. Et amplexae tenent postes, ah, ergo ad erent, erent, sicuris column. Ita si vis columnas ianuam, ed est, quid vult significare hic Vergilius? Si quis, come dica, amitit patriam caros domum, etiam corpore conatur omni modo, et vi utila dicam desperationis, aerere, aderere rebus caris. In rebus caris est sane domus. Ergo ille amplexe tenem postent, et oscula figunt. Quia nolunt, come dicam, rapi, nolunt divelli ad homo. Bene. Ergo amplexa e postes, oscula e istant. Figunt, quadam cum desperatione. Cer Pirrus ille coluber. Pyrrhus, instat vi patria. Vi patris, es filius Achilles. Ah, bene, opti. Ergo, instat vi patria Pyrrhus. Ne claustra, ne ipsi custodes sufferre valent. Claustrum, quid est claustrum? Come dicam, stress qua. Verbo claudere, ergo neque ianua si vis, neque stress qua ianua clausa tenetur. Sì. No, illud est, aspetta, illud come lo vocato. Ita, si vis, ita, ita. Sì, o come dedicator. No, ita, ita dicamus, ita. Graecitur. Claustra ita repagulum etiam dictur nisi fallor vel sera. Illa trabes. Ita, ita, ah. Ita, ita. Obex, obex. Recte, recte. Ergo. Nec clausa, nec ianue, nec, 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 vi est. Nec custodes milites valent suferides possunt retinere eum, sustinere, continere. Bene. Labat ariete crebro ianua. Ianua labat crebro ariete. Ariete crebro, ariete crebro. Quid est aries? Aries, nescio, instrumentum quo hostes non ne vidimus in Roma eterna. Ita, vidimus, est machina bellica. Fatas in veniam imaginem. Quo destruntur ostia atque. Ita. Ita, portae. Ita. Habet formam arietis, ergo usurpatur ad ianuas divellendas. Cum erant feriae nos arborem arborem in domum ducebamus, non eut mos esse? Et dicebamus fuis quasi ariam. Quia, quasi, ita, ariete. Quia patur homines tantis. Sibius sendo imaginem, io sia. Aspetta. In Roma eterna. Ita, videsne? Video, video. Ergo, occesta. Rectem me miras. Ministi. Ergo, ianua labat, ergo ianua quasquatur, quassatur, impetu iterum iterumque facto, ariete, ac de causa crebro, ariete crebro. Ergo iterum iterumque greci impetum facit ariete et ianua quas patitur et fere labitur immo emoti procumbunt cardine postes ergo quid fit
Tandem, Tandem Fortuit. cadunt ita. Ita. Cadunt januae. Ita Emoti. postes emoti e cardine cardinibus pro cubum. Ergo fit via vi ita interligo ides Graeci sibi aperiunt viam vi agnus. viam potestate ficiunt Ita. ita rumpunt aditus primosque trucidant immissi Danai, immissi Graeci, et late loca milite complent, ergo multis militibus late complent loca. Ita e locumur de militibus grecis, nonne? Qui mittuntur intran, frangunt aditus et trucidant primos custodes, occidunt mecan primos custodes. Ita, ubique ergo sunt mites greci, iam regia impletur, completur hostibus. Comparatio. Altera. Ergo, non sic ageribus ruptis cum spumeus amnis exit oppositasque vicit gurgite moles. Vertur in arva furens cumulo camposque per omnes cum stabulis armenta trait. Quo te adiuvo milites Graeci qui irrunt comparantur amni flumini qui super ripas diffunditur. Ergo non sic, non tanto impeto, tanta veementia, come dicam, erumpit flumen, qua veementia irrunt Graeci. Et nunc, accuratius videamus comparatio al mio sia. Non sic, cum subiectum est? Spumeus amnis. Eita, spumeus, intellegis ne hoc vocabulum, mi placet. Ite qui Locutis habent. humus de spuma, Ite. luministine, ma ergo amnis spumeus, curtua sententia dicitur spumeus amnis. Quia undae sunt in Eita, arte. quodam agitatur, nonne? Ite. Se, quia, fluvius potest leniter, fluere. Bene, etiam pulchrum est. Sed spumeus amnis, et samnis qui citatur fertur, agitatur, ergo non tam pulchrum est versari in tali flumine, ut credo. Ergo spumeus amnis, non sic cum spumeus amnis exit ageribus ruptis. Ager est, It's saepe paret apud Caesarem est Ida, ibi est res bellica, est ad mura velad menia, confirmando intelligo bella quid sit est velocitanda, sed est tanquam ripa hic, nonne? Ergo sunt ripae quibus continetur amnis fluvius. ripa et se non è est Murus quidam qui tenet aquam. Se somnino murus, iam non est fluvius, quia si est murus, fluvius non potes fluere. Ergo ageres sunt, ita, si vis muri quibus continetur fluvius, ed non retinetur. Ed est solet fluere inter ageres. Ergo primi ageres naturali sunt ripae, deinde possumus ripas etiam maiores facere. Vel altiores addita terra, addita meschio alia re. Sed sunt come dicam agres ripae obiches est ita id Ah, sunt quo lumen ripae, fluvi, super continetur. ripas e fundere. Ita che est locutio. Sed ripae possunt esse utibilixi naturales vel artificis quibusdam altiores et firmiores. Factae, nonne? Ergo, hoc sunt ageres. Sepe cum pluit, nonne? Flumina crescunt. Ergo, ne super ripas diffundandur, tu dixisti, ageres aduntur, continent flumen. Ergo, est aliquid quod additur ripis, ne fluvius erumpat. Bene. Ergo, sed ageribus ruptis, ergo, iam fluvius propter fortasse aquarum propter pluvie copiam in viscopiam erupit, non?
spumeus amnis fregit ageres et quid facit vidie oppositas moles e vicit gurgite. Quid est oppositas moles? Id est etiam ageres. E vicit gurgite id est esque undis fluctibusque. Ita vi, nonne, via quarum. Ita. Rectissime. Et nunc ille spumeus amnis fertur furens in arva. Videsne? Da bene, ergo in campos in agros fertur. Ita, fertur furens cumulo, id est copia aquarum, auctu aquarum, cumulo, ablativus, est major, nonne? Ita. Et campos, et per omnes campos, cum stabulis, armenta cum stabulis traita. Ita, sicut focae, focae. Memini. Ergo, vidi, hi constitimus. Ita, legimus substantum duos vest, ergo, perché omnes campos armenta trait cum stabulis, ergo omnes ecum fert, et quid vidit, Aeneas, tantum os duos vest legimus. Ipse vidi, quem vidit? Neoptolemum. Neoptolemum furentem caede. Neoptolemus est idematque Pyrrhus. Ah, bene. Vidi Pyrrhum, vidi Neoptolemum, est idem homo, idem vir. Et geminos in limine Atridas. Id est? Ah, ergo Menelaus et... Agamemnon. Et Agamemnon, ita. Ergo omnes precipui duces impetum faciunt in regiam inruunt. Ergo vidit furentem Neoptolemum. Ah, credebam Menelaum et Agamemnonem occisos esse iacentes in limine. No. Est fini finis comparationis, et ego Aeneas vidi Graecos irruentes in regiam. Quos Graecos vidi Pyrrhum furentem, cede qui convulsit omnia, convulsit, dicit un hoc modo? Preteritum? Converbi codes convello? Dicitur convellere ostia, sì. Ita, sed preteritum muius verbi, vediamo, io non so che... convulsit. Me sententi est, sed... in spicchiam, certus sim. No, convelli. Convulsi tantum a pude Seneca, in naturalibus questionibus. Sed convelli e setiam preteritum. Ed in convulsum, manita. Perfetto. Ma melius convelli, convulsi est rarissimum. Ergo pilus convulsit, non diximus postes, ergo furit, caede, et Atridae gemini, Menelaus et Agamemnon sunt gemini, sunt in limine. Ut videbimus in proxima scola, videbit Aeneas, vel vidit, etiam non solum Graecos, sed etiam Troianos, et sequitur narratio Iosia mortis priami. Quam nos Paulum legimus in Roma Eterna, versibus prelerumque omissis, ergo, legemus os vers de inde transibimus, quia partem pretermitemus. Ah, bene. Ergo iam legimus ad versum quingentesimum, manent... Ita. Precenti versi quorum postam praetermitemus. Ita, sexaginta praetermitemus, ergo spatio quatuorum scholarum fortasse perficiemus. Bene, quinem. Grazie plurimas tibiago. Tibio sia, veneris die, conveniemus? Mercuridie, dixi. Ita. In perendinum. Si tibi commodum est. Ita, commodum est, no, qui a veneris die proficiscar, sed confudi res. Ah, bene. Ignosce. Ergo, bonum iter tibi ex opto quam tibi te... Quam, ita, me vi devi sante iter. Bene qui den io sia, gratias tibiago et saluta omnes tibi. Qui suta putte. Bene? Bene qui den, gratias tibi. Vale, care io sia, vale as. Vale.